Республикӑра пурӑнакансен Чӑваш Енри влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе куҫа-куҫӑн хутшӑнмалли май ытларах халӗ. Йышӑну тата информаци кунӗсем, тӳрӗ линипе ҫавра сӗтел, канӑҫ паман ыйтӑва уҫӑмлатма пулать. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев иртнӗ эрнере наци телевиденийӗнче йӗркеленӗ тӳрӗ линире ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравлассине, вӗсене пулӑшассине йӑлана кӗртсе ярассине каланӑччӗ. Малашне тӗрлӗ министерствӑна ертсе пыракансем те час-час халӑхпа калаҫӗҫ. Чи малтанах Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов ҫыхӑнӑва тухӗ. Вӑл чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 56 51 00 телефонпа йышӑнӗ. Ун хыҫҫӑнах чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев, раштавӑн 19-мӗшӗнче республикӑри ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Сергей Дмитриев шӑнкӑравсемпе видеоыйтусем йышӑнӗҫ. Малалла графикпе пур министр та тӳрӗ лини ирттерӗ. Ҫакӑ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене уҫӑ калаҫу ирттерме нумай ыйтӑва татса пама май парать.